Европӑран илсе килнӗ апат-ҫимӗҫ лавккасенче пулмалла мар. Кирек ӑҫта тупсассӑн та вӗсене тӗп тӑваҫҫӗ. Паян куншӑн яваплӑ тӗрлӗ ведомство пӗрлехи рейда тухрӗ. Вӑл шутра прокуратура, ял хуҫалӑх тата потребительсен надзорӗн, таможня ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Сӗт-ҫу, улма-ҫырла, пулӑ тата какай. Европӑран пирӗн пата ытларах ҫак ҫимӗҫсене кӳрсе килнӗ. 2014-мӗш ҫултанпа Раҫҫейре Европа ҫӗршывӗсен санкцийӗсене хирӗҫ эмбарго йышӑннӑ. Апла пулин те ҫак йӗркене пӑсакансем пур. Пирӗн тӗрӗслӳсем, значит, паян анчах мар, ытти вӑхӑтра та иртнӗ. Тӗрлӗрен нарушенисем тупса палӑртнӑ. Чылай руководительсене, индивидуальный предпринимательсене явап тыттарнӑ. Ну, ку ӗҫ пирӗн малалла пырать. Мӗншӗн тесен санкци хунӑ продуктсем магазинсенче, складсенче пулма кирлӗ мар. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 9 уйӑхра пирӗн республикӑра пӗр тонна ытла санкциллӗ тавар тӗп тунӑ. Ытларах унта улма-ҫырла тата сӗт-ҫу лекнӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн апат-ҫимӗҫ ҫинче маркировка пулмалла. Унта тавар ятне, хӑҫан тата кам кӑларнине, срокран хӑҫан тухнине палӑртмалла. Комисси шӑпах та ҫак информацине пӑхать те. Хӑш-пӗр предпринимательсем тӗрӗслев ирттернине пӗлсен таварсем ҫинчи этикеткӑсене сӳме пуҫлаҫҫӗ. Хӑшӗсен вара вӑл пачах та ҫук. Паянхи тӗрӗслев вӑхӑтӗнче кун пек тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Ҫапах та хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ докуменчӗ ҫукки паллӑ пулчӗ. Ҫакна сутуҫсем тавар тин ҫеҫ килнипе сӑлтавларӗҫ. Чӑн та, 10-15 минутран мӗнпур документа вырӑна ҫитерчӗҫ. Комиссин вӗсен тӗлӗшпе ыйту пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов.